di Linda Brown. A dyma fy merch Karen. Ac efo'n gilydd, da ni'n rhedeg yr unig gwmni sy'n cynnig lookalikes o celebs Cymreig. Felly, os da chi'n chwilio am debygiwr o'r seren arbennig na ar gyfer eich digwyddiad, cysylltwch â ni yn Rhyn Spitz. Clwb nos y Welmans yn Llangefni. A mae Karen Brown o gwmni lookalikes Rhyn Spitz yng nghanol paratoadau ar gyfer noson arbennig iawn. O, lle Siôn, Karen? Sa'ch ti neud o'n y canol, just o fanna, yn y ffrynt o fanna, ie? Ie. Heno mae noson wobrwyo flynyddol Rhyn Spitz. A chyfle'r cwmni ddangos I gwerthfawrogiad o waith I tebygwyr dros y 12 mis blaenorol. Jyst chydig bach o hwyl oedd ar y cychwyn. Borodd I diolch daeth o lookalikes am I gwaith calad no drwy'r flwyddyn. Ond mae di tyfu a thyfu dros y blynyddoedd dwytha. A fel fydwch chi ddychmygu, mae mam yn gymryd o'n reit serious erbyn hyn, de. Chydig bach chwyth. No, to the right. The right. Swn i'n deud na'r noson o brio di'r noson mwyaf stressful I ni fel cwmni. Mae na gymaint o waith trefnu. Felly mae'n iawn I mi gael rhyw pamper bach, dydy, just I relifio chydig ar y tensiwn. Arglwydd mawr, imagine that my back is like a map of Wales. Now, this is Abersoch. Now poke me in the mumbles. A gyda Linda'n paratoi ar gyfer y noson fawr yn ei ffordd ei hun, yn ôl yn y Welmans, mae Karen yn gwynebu phroblem gynta. Fedra I miwsio hwn, siwr ddiw. Dy thing yma saff, sti. Sori, dwi'n mynd dallt y pethau yma. Dwi'n meddwl bod gen I ni lot o ddewis, ysdi. Dwi'n mynd apus. Fi di Dewi Glyn o Bonllyfni, a dwi Rhyn Spitz a Mickey Plum. I enw Mickey Plum gael ei gysylltu yn bennaf efo'r cymeriad oesol Plwmsan a Twm Ffatwp, daeth Michael Lloyd Jones o Lanffestiniog yn adnabyddus am ei ddisgos teithiol yn y 70au. A dyma'r cyfnod mae ei lookalike Dewi yn arbenigo ynddo. Ia, dwi'n canolbwyntio yr early 70s disco period, ti'n bo? O chwarae teg I Linda nath I ofyn I fi os o'n eisiau chwarae rôl Plwmsan, ond oedd yr slipjans na just yn chwarae hafoc efo'n locsyn I braidd. Ie, dwi'n i'n bedd iawn, dio. Drap nerf neu rhywbeth. Ta waith. Be di sgôr efo'r lle yma hyn yma? Eleni, mae Rhyn Spitz wedi gofyn wrth lookalike y troellwr talentog fod yng ngofal ochr technegol y noson fawr. Tam jicky drumsticks a volleyball am allu, de. Dwi'n mynd dweud bod y boi yn gwybod I stwff, de, ond cwyno mae o. Ac erbyn I mam ddod yn ôl o'i ffampro, o'n I di hen laru ar y boi a dweud y gwir. Karen! Ia. Mae rhywbeth y matar efo'r spotlight ma cariad. Diolch yn iawn. Not a happy bunny. Yli gigs, os i di bymryn bellach yn ôl, fe di'n hitio'r bar na. Gyd ti ddigon o le lawr ochr ma, felly iwsio fo. Sbia lle mae Gareth Bale di wneud iddo fo I hun. Reit, rwan, hogia. 110% I fewn iddi. Oce? Rwan, a we. Raco, mae rhaid I rwy'n aros ar ben bob dim, does? Dwi'n siŵr bod Karen yn meddwl fod pethau fatha catering a ballu yn digwydd as if by magic. Oh, when will he deliver the tea, then? Or Argo will be a laughing stock with this W. Mae agwedd amateur y cwmni'n gallu neu chdi deimlo'n sal efo poeni weithiau. Felly illa bod Rhyn Sbyw yn well enw. A mae Linda medru bod yn chwdlyd o naff weithiau hefyd. Eto, cyfeillio'n anwyl. Mae'r 12 mis diwetha wedi mynd heibio megis seren wyb. Linda, di'r spotlight ma'n gweithio'n iawn sti. Pa bryd gath I thestio ddwytha? Arglwy, dwi'n yn gwybod nach do. O'r unig beth dwi'n gwybod bod fi angen spotlamp ar gyfer yn opening speech. Pethau call I weithio fo, no? O, sortio di allan. Gen I gon I wneud efo yma. Ond mae'n ymddangos nad oes llonydd I gael I Linda. No. Arglwy, blast from the past. Hi, Ryan, sut wyt ti gyw? Ryan a Ronnie? Na chi thugs. O'n I eisiau cael gwarad o'r ddau yna ar yn llyfran I munud allan o'i jail, de. Ond mae mam, mae'n meddwl bod yr haul yn twnnu allan o'i
Tina? O'n i'n meddwl wedi colli chdi a funud, li. O, sut mae Ronnie? Di o'n oce? Yn ystod y 90au, roedd Ryan a Ronnie ymysg tebygwyr mwyaf poblogaidd yr un sbit. Hyd nes yw lookalikes Vince a Dave Jeffries gael eu carcharu am redeg protection racket o'i cartref yn Llanberis. O, maen nhw'n lyflu o hogia bechod. Wel, misunderstanding oedd o. A dwi'n mor falch fod y judge wedi gweld sens a wedi rhyddhau nhw'n fian. Yndi, ma hwnna gini. Yndi, iawn. O, wela chi wedyn, ia. Oce, gred. Oce, ta. Reit, dwi'n gorau mynd i Lerpwl i nôl Ryan a Ronnie. Be, wan? Ia, maen nhw wedi cael ei ryddhau yn fian. Ond fydda i'n ôl rwy'n cychwyn y noson, li. Ie, mae'n ddau, wan y nos. Rhago, mae rhaid i rwy'n wedi nôl nhw does. Gynno nhw neb arall. Dwi eitha mam iddyn nhw dyn nhw. Fydda i'n just i syrtio nhw. O, ia, Karen, cofio mewn press release ni di? Dreifio i Lerpwl? Mae hwnna'n mynd ar goll ar ôl twnal bip. Hi oedd ei fod i'n neud un, de. Pa newyddiadurwr sy'n di droi fyny mae'r gymaint o fyrybydd dwi'n yn gwybod. O, dwi mor excited i weld yr hogia, dyma nhw wedi bod mor dda fe fi dros y blynyddoedd. O, Ronnie bach fy nghachu rwtsi. Reit, lle da ni'n mynd rwan, ta? Mae'r holl hel atgofion am ei hen ffrindiau wedi rhoi syniad i Linda. Hiya, Car! Dwi wedi cael coblyn o syniad da. Dwi am reid lifetime achievement i Ryan a Ronnie. Thar i welcome home bach iddyn nhw. Be ti'n meddwl? Da, de? Lifetime achievement? Pam just dim rhaid life iddyn nhw a plesio pob? Yn y Wellmans, mae Karen yn rhoi cyflwynydd y noson ar ben ffordd efo trefn pethau. Ydyn be fydd yn digwydd iddi mam yn darllen i araith hi? Wel, dyma ni unwaith eto gyfeillio'n anwyl. Mae'r 12 mis dwythaf wedi mynd heibio megi seren wyf. A wedyn fydd hi'n darllen rhyw 4 tudalen sgynnu fe yma, a wedyn fydd hi'n deud... Felly, rhowch groeso i Elin Fflir. Wrth gwrs, dyna pryd fydd hi'n cerdded ar y llwyfan. Iawn. Dyn benna'n, jyst gadael hwn efo chdi gael golwg arno fo, a dyn dwi'n di orffan un neu ddau o bethau sgynnu fi wneud. Iawn. Diolch ti. Na, dim problem, diolch. Diolch. Wrth i'r awr fawr nesau, tu allan, mae'n amlwg fod datganiad Karen i'r wasg wedi cael rhyw lun o lwyddiant. Iawn, Karen? Iawn, Owain. Owain Llyr. Na chi larwm o foi. Wel, freelance ydw i. Dwi reid fideos i fyny ar yn channel YouTube yn hun, Showbiz News Wales, ac gennau dipyn o subscribers erbyn hyn. Wel, dwi yma ar gyfer noson arbennig, noson wobrwyo run sbit yma yn Llangefni, ac yn ymuno hefo fi, mae'n hen ffrind ni, Karen Brown. Be'n union allan ni ddisgwyl heno felly, Karen? Wel, dipyn o bob dim a deud y gwir. Mae yna dipyn o wyneba cyfarwydd a chydig o wobryon a... Gyda Karen yn gwneud ei gorau i hyrwyddo'r noson, mae Linda wedi cyrraedd cyrion dinas Lerpwl, lle mae wedi trefnu casglu Ryan a Ronnie. Ond does fawr yno i weld yn ymdebygu garchar Walton. Iesu, dim yn eich da gel i fi, de. Dwi'n lle iawn, dwch. Fanna ddito nhw, nes i sgwennu fo'i lawr. Ond o'n i yn dechrau poeni, de. Fanna ar ben yn hun. Ryan a Ronnie. Linda. Fi di Vince, a fo di Dev. Ac efo'n gilydd, da ni'r ysbit a Ryan a Ronnie. Yr ysbit. Ryan a Ronnie oedd par comediol enwoca'r genedl, gyda'i dawn cerddorol a dynwaredol yn ei gwneud yn enwau cyfarwydd ym mhob cartref. Ronnie oedd yr un call, a Ryan oedd y corwyn tegniol oedd yn llawn ffreithni. Ac mae gan ei lookalikes feddwl mawr o'r digrifwyr talentog. Ai, oedden nhw'n good lads, fair play. Good lads. O, mae'n neis cael chi nôl, hogia. Be da chi di bod yn neud efo chi na'n sefyd i'r hanas, gyda chi sgandals? Da ni di bod yn jail, Linda. O, ia.
O, da chi'n cofio hon? O'n i wrth y modd efo i. Dwi'n cofio'r blipio na chwaith, de. A gyda Linda'n gorfod stopio yn betrol, mae ysfar ddau cyn garcharor i gyrraedd Llanberis yn fwy o glywed penawdau'r newyddion. Am 5 o'r gloch. Mae'r heddlu yn galw ar y cyhoedd fod yn wyliadwrus wedi i ddau ddyn ddianc o garchar Walton ar lanau'r Merthyr y bore yma. Y gred yw... A tydi ymddygiad Linda ddim i weld yn tywelu y meddyliau chwaith. Danwyr enwog Ryan a Ronnie gael cymorth i ddianc. Mae'r tywysog Reit, Charles wedi boys. cyfadda iddo fod ar y bythetig. Felly, y peth dwytha mae tebygwyr y ddau seren o'r 70au ei angen ydy i Linda gymeryd troad anisgwl oddi ar y briffordd. Dyma ni. Bydd ych chi'n ei wada? 2 funud fyddai. Yn rhan 2, Elin? Ia. sut fydd Elin Fflir yn dygymod â newidiadau munud ola? Fydd Linda yn cyrraedd nôl mewn pryd? Helo. A pha celebs fydd yn dod i'r brig yn y noson fawr? Dag y job! Rwglan! Dy siôn, Karen? Mae'r un sbit yn cynnal i noson wobrwyo flynyddol ac mae'r darnau yn disgyn i'w lle. Karen! Bod cwyno Mickey Plum mewn peryg o wneud i Karen chwythu ffiws. Reit, dwi'n gorau mynd i Lerpwl o Ryan a Ronnie. Ac mae gan Linda surprise i Ryan a Ronnie, sy'n golygu stop anisgwyl tu allan i orsaf heddlu. Bydd ych chi'n ei wada? Felly, ar y cyfan, diwrnod cyffredin arall yn yr un sbit. Na chdi, Ryan. O, welswch chi gwynaf Ryan, bechod. Mae'n siŵr bod o'n methu dall pa fod o'n cael llon tre o folofans nag oedd ngwasi. Dim Shirley? Mae'n 6 o'r gloch ac mae'r gwesteion wedi dechrau cyrraedd ar gyfer y noson fawr. Rydwan! Rydwan! Ori, gael fan nito! Santes, Dwynwen! Sajan Santos? Ella wedyn. Bws? Yep. Bws? Dach chi'n olew? Iawn. Meic, noswaith da iawn i chi, dach chi'n ole? Gosia, Ryan a Ronnie. Mae fod yn 16 amp supply i fewn y fyna. By right, actually, mae fod yn 32. A god knows sut maen nhw'n cael get away efo'r spotlights na, ia. Elin? Ia. Fydden ni barod i gychwyn mewn rhyw 5 munud. O, ffantastig. O, gyda llaw, da ni di ychwanegu un wobr bach. Jyst rhywbeth mae mam di meddwl amdan fyny dola. Ti'n oce fi nawd? Ie. Ynddo, iawn. Oce, diolch. Lle o'n i dwa? Yn y cyfamser, yn ôl ar yr A55, mae gan Linda dal dipyn o deithio i'w wneud. Di folofans yn iawn o fanna, Ronnie. Di, champion Linda. Gwrando chwan, da chi'n mynd i osanu a nhw heibio Llangefni. Gyn i wath ymlaen hyn olwch. Fatha be, lle? O, gech chi weld, soon enough. O, gynno nhw'n syniad. Nes i dda, fanna. Bo fi'n deud yn hun. A gyda dal dim golwg o Linda a'r gwesteion yn anesmwytho, sgen Karen ddim dewis ond cymeryd yr awenau. Helo. Wel, dyma ni unwaith eto gyfeillio'n annwyl. Mae'r 12 mis dwytha wedi mynd heibio megis seren wyb. Dwi'n casau gwneud pethau fel la.
Ond o gen i fawr o ddewis nag oedd. A dych chi'n beth, gyda ni lot amser, felly newch chi rei croeso os gwelwch yn dda i Elin Fflir. Ac mae'r wobr am y look-alike ffuglenol gora yn mynd i... Gelert! Mae'r wobr am y look-alike cerddorol gora yn mynd i... Griff Rhys. A'r enillydd am y look-alike tala ydy... Jack a Joke. Boy Big Leaves. Ar ôl wythnosa o drefnu, daw cyfle i Karen eistedd nôl a mwynhau y noson yn nwylo medrus Elin Fflir. A cofio gael y drws. Ie, mae'n un o'r microphones hir, mae to, perffaith. Wrth i'r noson fynd yn ei blaen, y tu allan ac yn well hwyr na hwyrach, mae Linda Brown a'i 2 helper amharod wedi cyrraedd y Wellmans o'r diwedd. Linda Brown, Owain Llyr, mae'n argoeli noson dda iawn. O, mi fydd ei noson wych, cofiwch. A mae gennym ni surprise guest i chi. Mae gennych chi surprise? Wel, dydwch mwyth ni. O, fyd am deud hynny wrth chi nawr, dwi'n fydd am y surprise, na fydd. Hei, Ryan, Ronnie, dowch! Wel, oedd o'm yn cymryd rocket scientist i weithio honna allan ag oedd. Dyna mae'n bad, actually. A di'r newyddiadurwr craff ddim yn araf yn manteisio ar ei ddarganfyddiad exclusif. Hashtag Ryan a Ronnie. Wrth iddo rannu'r llun ohono fo gyda'r gwestiwn arbennig efo'i ddilynwyr. Hashtag scoop. Mae'r wobr i'r look-alike sydd wedi troi lawr y llia o waith yn mynd i... Tudur Owen. Ond yn anffodus, fedri Tudur ddim bod yma efo ni heno, ond mae o wedi gadael negas. Hi, well, Mads. Sorry, fedra bod yna i dderbyn y wobr, ond no rest for the wicked, den. A fel da chi'n gweld, dwi yma yn sunny San Francisco ar job. Anyway, wel, eich chi'n fian. Tra, diolch. Ac i drefnu Karen weithio fel watch, mae diffyg presenoldeb y wasg wedi gadael blas drwg yng Ngheg Linda. Ond, gyda llun Owain Llyr wedi mynd yn viral, mae mwy o'r wasg na fydde Linda wedi gallu obeithio amdano wedi cyrraedd. A hynny ar drywydd stori go wahanol. So Ryan and Ronnie in there now, are they? Yes, they are, and... A chi hogia, whisky bach i chi. A ia chi Llanberis wedyn, dwi just eisiau gwybod pwy wnaeth ennill y sports personality, iawn. O, dwi ddim yn gofyn gen i fwy o sandwiches yn car fyd. Rwblan! Wel, o'n i reit surprise fy hun i weld gymaint wedi troi fyny, de. Credit where is due i'r hen Karen. Allwch chi weithio beth sy'n mynd mlaen i fewn yna? Wel, mae na dipyn o stad ar Dewi Pwst, ond mae pawb arall yn champion. Mae Dewi Pwst wedi cael ei ddal yn Wistlon? Swn i'n gael fo'n hynna, swn i'n gael fo'n iwdlio'n naflafar, swn i'n dweud, de. Deud y gwir, thach chi hwnnw amdar nerfs i. A beth am Ryan a Ronnie? O, da chi'n gwybod, lle? Wel, maen nhw wedi cymryd cyfrol o shots yr un mwyn calmio'r nerfs, da chi'n gwybod. Mae rai mi fynd, sori, dwi'n mynd i nôl y sandwiches i'r car. Wish me luck. Tra! Wel, fel allwch chi weld, mae'r sefyllfa newid yma o funud i funud. I ni newydd dderbyn cadarnhad fod y digrifwr Dewi Pws Morris wedi cael ei ddal yn erbyn i ewyllus. Ac felly gloi'r noson heno mae gennym ni wobr arbennig iawn sef y wobr am gyfraniad oes. Mae'n wobr sy'n talu teulu... Wrth i'r noson gyrraedd ei chafbwynt, ychydig a wyddai'r gwestiwn am y sefyllfa rhyfeddol sy'n datblygu y tu allan. Turn around, son. All right. Okay, Recky, you follow me. Well, from what I understand, they're holding Dewi Puss as hostage. Right, do we know if they're around? Well, she
did mention something that they took a couple of shots. Right. Mae'r wobr eleni yn mynd i ddau sydd wedi bod yn gyfrifol am ddod â mwynhad i gymaint o bobl ar hyd y blynyddoedd, a'i perfformiadau wedi diddiannu cynulleidfaoedd ar hyd o wlad. Mae hymdrech ddi-ddiwedd wedi bod yn destun balchder mawr. Mae trychineb wedi taro'r noson, ac mae amheuon Mickey Plwm am safon yr offer trydanol yn cael ei profi'n gywir. Ydys i sa'r spotlight na'n tripio'r mens, do. Sneb yn gwrando na fi nag oes tam i'n rhy hwyr. Wedyn mae'n too late wedyn, yndi. Ond doedd hi'n o glec, de. Ac wrth i'r DJ am ryddawn geisio sortio'r broblem, mae'r glec yn anfon neges draw wahanol i'r rheini sydd tu allan i'r clwb. Right, clear the area! Come on, clear the area! Right, boys, that was a gunshot. That's what you're trained to do. Get into position. Mae'n bleser mawr felly i mi gael cyhoeddi mae enillwyr gwobr cyfraniad oes Rhyn Spit ydi... Ges i'r spotlight i weithio lle. Ryan a Ronnie! O da, Car! Gyda phenbleth yn amlwg ar wynebau'r dau frawd, tu ôl i'r llwyfan, mae Mickey Plwm yn rhoi goleini ar y sefyllfa. Do not make any sudden movements. Slowly put your hands above your heads. Isio sausage roll?